untuk menjawab soal nomor 19 dengan judul optik, di mana diketahui pada soal ialah panjang mobil sama dengan 20 cm, di mana jarak benda atau mobil ialah 50 cm di depan cermin cembung, dengan titik fokus atau F sama dengan 25 cm. Di mana yang ditanyakan pada soal ialah mencari panjang bayangan. Di mana yang pertama mencari jarak bayangan menggunakan persamaan 1 per F sama dengan 1 per S ditambah 1 per S aksen, sehingga dimasukkan nilai pada rumus didapat 1 per 25 sama dengan 1 per 50 ditambah 1 per S aksen, sehingga didapat 1 per S aksen sama dengan 1 per 25 dikurang 1 per 50. Sehingga didapat jarak bayangannya ialah 50 cm. Kemudian mencari perbesaran bayangan menggunakan persamaan M sama dengan S aksen per S, sehingga dimasukkan nilai pada rumus didapat M sama dengan 50 dibagi 50, didapat perbesaran bayangannya ialah 1 kali. Sehingga apabila perbesaran bayangannya ialah 1 kali, maka panjang bayangan ialah tetap. Sehingga jawaban yang benar ialah E. Sekian dan terima kasih.